Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. En tout cas, nous, ça va tranquille. Bienvenue sur Média 97 Plus. Jòdi-la, nou avè le LCDM. Nou ka twouvé nou douvan pòt-a la Seine-Samar. Zòt ka wè pòt-a Seine-Samar ki gran ouvè, gran ouvè jòdi-la, douvan pòt-a la Seine-Samar avèk le LCDM. É nou kay palé zòt éfèktivman dè an dosyé kè zòt byen konnèt, en, zòt tann palé dè moun Gwayav, dlo ka monté an kaz a yo dépi lontan, dépi lontan, mé sitou dépi Fiona, dlo ka monté an kaz a yo, yo mandé éfèktivman la Seine-Samar dè ranboursé yo kaz a yo, paskè yo plasé an zòn wouj, ki vé di kè sé an zòn ou pé pa ni abité, ni vann, ni lwé, ni fè ayen kè sé swa. É le LCDM la, zòt konnèt, sé an kolèktif avè misyé Hubert Kiyaba é rèstan kolèg a'y ki la. É jòdi-la, yo la dépi yè, dépi yè, yo kay èspliké nou sa, mé dépi yè, yo an mobilizasyon, yo dòmi la, yo dòmi la, zòt ka sonjé, mwa dènyé, yo té dòmi la osi. Donk la, yo kay èspliké nou éfèktivman, ben, jòdi-la, yo la, yo ka atann an dokiman, dokiman ki prézidan-an di i té ké ba yo lò dè dènyé réinyon é kè i poko jen pé sav ba yo. É sé moun-la, sé kanmarad-la, yo ka fè an woulman, é ni sa ka vini, sa ka pati, zòt ka konnèt lalit. É fè la nou avè misyé Kiyaba ki kay drésé nou an ti pòtrè dè sa ki pasé, zòt ka konnèt nou menm nou adan mouvman a fòmasyon, nou pa té pé vini yè, mé nou la, nou pa ka lagé. Bonswa misyé Kiyaba, ban nou sa byen. Wi, bonswa Mika, bonswa tout moun ki ka kouté. Jòdi-la, nou ka twouvé nou douvan la Seine-Samar, nou la dépi pratikman plis dè 24 è, en, èvè dé moun a 80, dé moun a 70 an, dé moun ki éfèktivman la, mé dé moun ki ka rèsté a la ZAC de l'Aiguille, dé moun Gwayav, é dé moun ki dépi on sèten nonb dè tan ka mandé a sé kè yo sòti an ZAC-la. Fò sav kè sé moun-lasa yo pwopriyétè antrè 99 jiska 2003. Nou twouvé osi dé tit ki fèt an 2009. É toutswit apré kè yo achté, yo klasé zòn-lasa an wouj, èvè konplisité a Léta, konplisité a lakomin, konplisité véritableman a la Seine-Samar ki mennen opérasyon-lasa. Donk, sé la Seine-Samar ki té a lendikatif prézan. É sé pou sa kè jòdi-la, nou douvan la Seine-Samar pou nou mandé'y dé kont. É kont tini kè yo klasé zòn-la an wouj, enben, sé nòmal kè nou ka mandé a sé kè la Seine-Samar di nou kijan i kay fè pou nou sòti la. Paskè, Mika, moun Gwadloup, nou pé pa aksèpté kè nou envèsti otan lajan, paskè on kaz sé on pwojé dè vi. Lè ou envèsti 300, 400 000 éwo, é jòdi-la, a dèmen, kè ou ka rann vou kont kè ou pé pa ni ba timoun a'w li, ni transmèt li, ni vann li, enben, sa ka pozé'w dé kèsyon. Mé anplis dè sa, Michael, sa ki pi grav, sé kè jòdi-la, nou ni éfèktivman lé dokiman ou kè Léta ka di la Seine-Samar, ou kay fè lotisman-la, mé avan ou fè lotisman-lasa, enben, fò ou fè on sèten nonb dè travo, é notaman on dig ki obligatwa kè yo té ka fè'y. Alò, yo té ka di kè fò ou fè éfèktivman on dig, mé fò ou osi dréné rivyè-la, fò ou hosé téren-la asi la ZAC de l'Aiguille. Nou ka rann nou kont kè la Seine-Samar voyé tout sé enjonksyon-lasa akoté, é i désidé dè fè lajan, i désidé dè vann kaz, i désidé dè vann tè o détriman a sékirité a lé moun ki la. É sé pou sa kè lè Fiona pasé, nou ka rann nou kont kè, enben, dlo-la monté a plis dè 1 mèt, 1 mèt 50, 2 mèt a kaz a moun ki ka twouvé yo an ZAC-la. Jòdi-la, nou pé pa aksèpté sa. Jòdi-la, nou ka di konsa kè nou panché nou si sa. Nou mandé misyé dirèktè a la Seine-Samar, prézidan a la Seine-Samar dé dokiman. Fò kè nou té rèsté la on jou apré pratikman 3 simenn. Fò kè nou té rèsté la on jou pou kè i té ban nou dokiman-lasa. Mé jòdi-la, nou ka konprann. Donk sa sé famé dokiman-la i ba'w la? Sé famé dokiman-lasa. É nou ka montré kè sé on tit dè pwopriyété kè yo anrèjistré an 2001. É fò pa nou oubliyé kanmenm kè pwojé-lasa koumansé an 99. É nou ka vwè kè yo ka di kè yo achté téren-lasa an 2000. Alò, sé té an 99, mé konyéla la, yo ka di nou, yo maké an 2000. Alò, sa ki ka pozé nou pwoblèm, Michael, sé kè yo ka di nou mi on ansanm dè téren kè yo achté. I ka pati dè AL la, é i ka éfèktivman rivé jiska adan pwochen paj-la, ki ka konfimé tout sé téren-lasa. Alò, jòdi-la, nou étoné é nou ka di konsa kè nou ka santi kè sa pa té ka santi bon. É lè nou ka gadé ka notè-la ka di, notè-la ka di kè ansanm a tout sé parsèl-lasa, enben, sé 11 èkta. Lè nou ka kalkilé é nou ka fè adisyon a lansanm dé parsèl, Michael, nou ka twouvé 8 èkta téren. Sa vé di kè ni 30 000 mèt karé téren ki pati é ou alò kè nou pa sav la yo pasé. Sa vé di kè opérasyon-la mennen si 8 èkta, kontrèman a sa yo ka di adan tout lé dokiman, a 11 èkta. Jòdla nou ka di konsa kè sé pratik a sé mésyé-sa. Sa vé di kè si sé on maléré, ou ni 2 èkta téren, 3 èkta téren akoté, enben yo ja pati èvè'y. Menm biten ki pasé a Peti Kanal, enben sé menm biten ki ka pasé la. Jòdla nou pé pa admèt sa é nou pé pa lésé sa pasé. Nou pé pa konsidéré véritableman kè nou byen. Chak fwa on ti lapli tonbé, enben nou tout la, moun ki la, enben sé moun-la sa enkyèt. Jòdla nou ka mandé a rankontré la SEMSAMAR, yo ka voyé nou pa la, yo ka voyé nou pa la. Nou ka rankontré misyé lèmè. I ka di nou, misyé ki aba, mwen menm, an ja dépozé plent dépi kan an rantré an 2008, an dépozé plent kont la SEMSAMAR, pwokirè-la, enben, i klasé plent-la san suit. Alò, lè nou ka kontinyé, nou ka vwè sèkrétè jénéral, nou ka vwè misyé lè soupréfé. Soupréfé-la ka di, mwen pa konprann poukwa la SEMSAMAR poko réglé pwoblèm-la é poukwa lé zéli pa réglé pwoblèm-lasa. Yo ja kriyé la CNBT. Nou ja fè twa réinyon èvè sé moun-lasa. Twa réinyon èvè soupréfé-la. Nou ja fè réinyon èvè la CNBT. Tout moun ka di, a pa yo, sé lòt-la. Tout moun ka di, mé a pa nou i vann ba zòt, sé la SEMSAMAR. Donk, jòdla, nou vin a la SEMSAMAR, é pou nou mandé la SEMSAMAR, yonn, dè ban nou sé dokiman-la, mé dé, é nou ka di sa klèman, dè ban nou on dokiman ka angajé yo, yo ka kriyé sa on relevé de décision, ka angajé a sé kè yo koumansé on pwosésis pou kè yo pé ranboursé nou, enben, a mwayen tèm. Nou vé pa kè pwochen péryòd siklonik ki pasé, enben, kè nou rèpran on lòt kou dlo ankò, menm si nou sav kè ni risk. Vwala rézon-la ki ka fè kè nou la la. Olyé kè sé mésyé kouté nou, olyé kè yo chèché a réglé pwoblèm-la, enben, nou té ni dirèktè jénéral a la SEMSAMAR la, enben, i pran kouri yè oswa, é i poko jen vin okipé dè nou. É ka i fè, i pran dé vijil, i mété la, enben, pou i di, enben, manjé zòt antrè zòt, mwen ka pati. Donk, jòdla i ka lavé men a'y. Jòdla nou di kè nou ka pasé ti gout, nou ka fè biten-la monté tibwen. Il est pas normal. É dépi nou rivé osi, nou vwè on kamyon jandam té ja la owa zòt osi. Mé yo ka vin, yo ka vin, mé nou ka chèché rézon nou. Paskè nou montré yo, nou ba yo lé zéléman ka di konsa kè nou an danjé. Nou ba yo lé zarété. Nou ba yo éfèktivman lé dokiman ki ka pwouvé kè moun ki la ka twouvé yo a Gwayav, yo an danjé. Donk, ka yo pé fè? Paskè yo ka vwè kè nou détèminé, nou pé lagé on may. Jòdla, nou ka rèdi kè nou la ankò jòdla. Nou la ankò, é kè fò la SEMSAMAR. Paskè ni on pakèt éli ki an Gwadloup. Paskè menm si i ka di nou kè prézidan-la pé pa sòti a Sen-Maten. Nou pa té sav kè Sen-Maten adan on il ki osi lwen ki Lagwadloup. I ka di nou kè prézidan-la pé pa sòti an biten, mé nou ni dé zéli an Gwadloup ki ka touché endamnité é ki adan konsèy d'administrasyon a la SEMSAMAR. Paskè la SEMSAMAR ni kaz, la SEMSAMAR ka pran lajan a Gwadloupéyen. Donk, pa konsékan, jòdla, nou pa konprann kè la SEMSAMAR poko vin la. É sé pou sa kè nou ka di, i lè, alò yo pran nou, yo fouré nou a laryè kou, adan on ti sal klimatizé, ka fè dè tanzantan on vizyo èvè prézidan-la, nou di stop la alè. Nou di stop la alè. É yo ka désidé véritableman, yo di sé boug-la, anpéché tout moun sòti, anpéché tout moun rantré. Donk, lésé yo la. Donk, sa vé di, pran swen nou, nou ka okipé dè sékirité a zòt, dè santé a zòt. Nou ka di prézidan la SEMSAMAR, wi, dirèktè-la, nou pa bouzwen moun okipé dè sékirité an nou. Paskè si yo té konpétan adan sa, yo pa té mèt lokatè a Gwayav, yo pa té éfèktivman vann téren a Gwayav adan zòn inondab, sa vé di an matyè dè sékirité, enben, yo pa kalé, yo pa konpétan véritableman pou yo fè sa. Donk, nou pa bouzwen yo. É sé pou sa kè jòdla nou, la SEMSAMAR, dèmen nou ké fè biten-la monté ti gout crescendo, kòm yo pa réponn nou. É kè nou ké oblijé véritableman, enben, fout on dézòd, paskè nou vlé kè on lòd mèt adan dosyé-lasa. Mé sirtou kè dènyèman kè nou té avè zòt, prézidan, éfèktivman, a SEMSAMAR ki té a Sen-Maten, an réinyon vizyo avè zòt, i té ba zòt on parole donnée, kon zòt ka di dans le jargon, parole donnée kè i té ké ba zòt lé dokiman, épi la, i ka fè zòt tounen an won, dokiman-la, i di ki té ké ba zòt la, la, aprézan, i ka fè zòt tounen an won, i ka di zòt konsa, an vwè on vidéo kè zòt patajé nou, ou i ka di zòt konsa, ay andan lòt batiman, é pa rèsté la, ay andan lòt batiman, yo ké gadé pou zòt, mé zòt, zòt désidé rèsté gaya, rèsté la, paskè sé prèmyé koté zòt vini pran randévou avè yo. Alò, mé toutafè. Dépi nou vwè misyé adan réinyon-la kè nou té fè la, an vizyo la. Boug-la di nou, pa ni pon pwoblèm, yo ké ban nou sé dokiman-la. Dépi sa, nou ka konstaté kè sé dokiman-la ka monté, désann a la SEMSAMAR, yo pa ban nou, yo ni difikilté a ban nou. Donk, fò nou té rèsté sizé la. Mé èskè véritableman, enben, dé maléré oblijé vin sizé a la SEMSAMAR pou kè yo pé mandé le droit d'exister, le droit de vivre dignement? Jòdla, i lè adan ti péyi-lasa kè nou arété véritableman la politik, la politique du copain coquin, la politique du cocannier. Nou ni twòp moun véritableman ki ka pwofité dè sitiyasyon-lasa pou kè yo pé fè zafè a yo. Jòdla, i lè pou nou mandé moun dè tiré véritableman lé talon aiguille é paré nou pou kè nou pé rantré dèyè moun, rantré dèyè rèsponsab, pou nou pé koumansé véritableman, enben, a konstwi ti péyi-lasa ki mérité é ki ka soufè. É malérezman, sé ankò lé maléré ki ka pran fè adan sa. Donk, sé vré ke jòdla, nou la, mé nou pé'é lagé. Nou pé'é lagé, Michael, paske nou ka di konsa ke la, nou koumansé égri sériezman. Alò, i ni moun ka di dan lespas komantè ke, wi, la Seine-Samar, é ke panse éfektivman, ben, Losbar é Chalus, donk, apré, sé, yo té vé di prézidan de département é prézidan de région. Alò, fò nou sav, an plis de sa, misié Losbar, sé ki prézidan la communauté d'agglomération du Nord Basse-Terre. Michael, an 2021, avan ke Fiona pasé, nou ni an kourié ke Léta ka voyé ba misié Losbar an kalité de prézidan de la communauté d'agglomération. Pou i di, atansion, an entanpéri, kay ni mové tan sé jou-lasa, fè atansion paske ni an pon ki ka riské de kozé dé zinondasion la. I ka di'w konsa ke i ka riské dè ni moun mò, i ka riské éfektivman dè moun pèd bien a yo. Donk, vini'w pou ke ou pé pran posésion dépi 2018 a lézouvraj, notaman a dig-la, a pon-la, é pou gadé ka ou ka fè pou ke sé moun-la pa sibi. Michael, pon moun pa réponn. Misié Losbar té aux abonnés absents. É ke jòdla, nou fè on réinion dènièman, é i voyé on vis-prézidan ki pa konnèt ayen adan dosié-la, é ki pa té kapab de pran responsabilité pa rapò a dé moun ki an soufè, dé moun ki pratikman manké pèd manman yo, manké pèd timoun a yo. Enben, mèsi, mèsi anpil, misié Kiaba. Nou ké pétèt rètounen wè'w talè pou plis enfòmasion. Nou ka ba sé popilasion-la osi lapawòl. I ni bon moustik ka lévé la, vwala, la Seine-Samar. Donk, bon, fòs pou yo, paske yè swa, sé la yo dòmi, mézanmi. I ni bon moustik la. É sé la ke yo dòmi yè swa. Bonswa, bonswa, madanm. Alò, èske ou rivé la dépi yè? Èske ou sé moun Gwayav? Wi, an la dépi yè. Mé kòm an sé on moun malad, an té oblijé pati lèswa. É an ja rèvin a la chaj pou mwen édé lézòt ki la, ki adan kolèktif-la. Mwen ba yo fòs-la toujou, paske mwen osi, an pèd dé biten a kaz an mwen, dlo monté a kaz an mwen, é kon ou ka di, sikolojikman, an aten. An pé pa tann lapli tonbé. Dépi lapli ka tonbé, sonmèy an koupé, an pa sav ola an yé. Alò, mwen, kòm kolèktif-la di, i ka kòsé lé chòz, enben, an la pou nou rivé jiskobout a sa nou dwèt rivé. Alò, rivé jiskobout, paske i mé sanm ke yo pwopozé zòt dè fè on dig, yo pwopozé zòt éfektivman dé travo. Èske ou dakò a sa, ou vé yo ranbousé'w menm, ba'w lajan ou envesti? Dig a yo, tout sa sé zafè a yo. Mé nou, nou vlé èt ranboursé. Sé sa nou vlé. Nou vé pa rété la ankò. Nou manké mò. Enben, nou vé pa rété la ankò. Éfektivman, érèzman, pétèt i pa té tibwen pi fò, paske nou tann adan Bastè, adan dlo a Fiona la, kanmenm, ni moun ki pèd vi a'y, adan Rivière des Pères, dlo rantré an kaz a'y, èvè i mò néyé. Donk, éfektivman, nou adan moman entanpéri jiska mas, avril, nou adan péryòd a lapli. Donk, an konprann zòt, éfektivman, é la, nou ka èspéré ke yo ba sé dokiman-la, pétèt pli ta, pou zòt pé sa avansé asi dosié-la. Alò, nou avè on dòt gran nonm akoté la, nou ka lé ba li lapawòl. Bonswa, bonswa, misié. Prézanté'w. Bonswa, misié, an sé misié Talcon, mé an sé moun Sentwòz. Moun Sentwòz. Alò, Sentwòz, ki jan nou Sentwòz? Yo di mwen Sentwòz osi pa ni dlo, dlo-la pa dè kalité. Enben, mé ou sav bien dlo an nou, i enpwòp a la konsomasion. Alò, konnyé-la, ka pou nou pé di? Jòdla, pou dépi tan nou adan'y, é pon moun-la pa fè pon tjim, pon bouyon, en. Pou yo pé sa amélioré lachòz. Paske, osi ou ni on popilasion, sa dwèt èt rézolu avan ou ay chèché dòt biten. Egzaktéman, egzaktéman. Mèsi. Donk la, ou vin soutienn sé kanmarad a Gwayav la, paske sé yonn a lòt. A, ou sav, sé yonn a lòt, sé fòs-la pou nou bayé, é sé on men ki ka lavé on lòt. Alò, mèsi, mèsi anpil. É nou ka raplé ke le LCDM, éfektivman, ka vin de Sentwòz osi. Wi, wi, wè. De Laboukan. Laboukan. Wè, épi ka patajé enpé dan tout lakomin, de toutes les communes de la Guadeloupe. Alò, èske pandan lé fèt la, nou ka vwè lendi ka vin, sé lé lendi zòt ka fè rasanbleman, èske lé fèt, vi ke dimanch 25, èske sé moun-la pé vin lendi kanmenm, wè zòt pou fè on rasanbleman lendi? Ou sav ke sa i vlé ka vin. Ou sav ke konyéla la, kon moun-la ké di'w, a wè, sé Nwèl yo pa vin, mé on moun i dédié a on kòz, yo ké mété yo prézan. Dakò. É sé la prézans. Antouka, pòt a zòt ouvè. Yes I, pòt-la tou gran ouvè. A ben, yes I. Alò, nou avè on dòt kanmarad kè nou ka vwè souvan adan lé lit osi. I té avè nou adan lit a Vwati a Pen la, i té avè nou adan tout sé lit-la. É nou ka vwè, malgré ou vwè i blésé, ou ka vwè i blésé, mé i la. Nou vwè'y asi vidéo-la osi kè yo voyé ban nou yè swa-la. Nou vwè i té la, i té douvan la, toujou an lign dè mir, i toujou douvan, i ka goumé pou Lagwadloup. Alò, kanmarad, réprézanté'w pou moun ki pa konnèt vou é èspliké yo rèsanti a'w asi sa. An sé on manm a LCDM. Lan di manm, an ka di manm a LCDM. Nou ka akonpagné tout sé moun-la ki Gwayav la, mé an jénéral, nou ka travay sou Lagwadloup. Mwen, an toujou di an kont lenjistis. É sa, a pa menm on kalifikatif an pé ba la SMSAMA, a pa menm lenjistis ki la ankò. Paskè sa yo ka fè sé moun-la la, an ka di non. Paskè si sé té mwen, mwen vrèman ki té an plas a sé moun-lasa, an té ja fon sa, an ka di zòt sa, en. Paskè sé pa nòmal pou yo ka lésé, é zòt sav zòt an fòt, zòt ka lésé on popilasyon konsa soufè a Gwayav. An ka di non. É zòt sav zòt an fòt. An ka raplé sé moun-la, sé moustik ki la, pou yo ka vwè lèspri, paskè yo konprann ou ka vwè lèspri pétèt, sé pou yo konprann kè sé moustik ki la konsa. Paskè pou lésé moun soufè konsa, adan on zak, mwen an ka di sa kriminèl. Mé vrèman sa kriminèl. É dépi yè nou la, nou vwè on dirèktè ki vini, i éséyé palé. Tou sa i pé di nou, yo pa ni menm lèkti ki nou. Alò mwen té oblijé pozé lakèsyon, èskè nou pa sali? Paskè sa nou ka di, ki ékri asi papyé a yo, en, ki ékri. Mé i ka di'w a pa sa. I rété on moman, i pati, i di i ka vin dèmen maten gran bonè, nou po jan vwè'y, nou ka atann. Mé sa yo pa sav la, sé kè nou pa ni lè, nou pa ni jou, nou pa ni, kèlkèswa jou-la, kè lendi, kè dimanch, kè férié, nou doubout. É tan kè ou vwè la SMSAMA pa vin la, nou ka rété la. Pwoblèm-lasa fò i rézoud. Paskè nou las jwé bal dè ping-pong. Ay laméri Gwayav, yo ka di'w sé la SMSAMA. Vin isidan, yo ka di'w sé laméri Gwayav. Apré, yo ka di'w sé la DEAL, yo ka di'w sé Léta, yo ka di'w sé la SNBT. An menm tan, ou pa vwè pon moun ka sizé alantou on tab pou rézoud pwoblèm-lasa. Ében, si yo pa sa rézoud li, nou ké fè yo rézoud li. Si sé pa sa yo pa sa ka pou yo fè, vin vwè LCDM, LCDM ké èspliké yo, ké di yo ka pou fè. Paskè sa inadmisib kè sa ka rété la konsa. É mwen o konba, an ké rété o konba. An ka sizé on ti moman, an ka doubout, an ka kouché, an ka lévé. Sé sa an ka fè, é an ké rété o konba. A ben, jistèman, dè ou palé mwen dè travay a LCDM, sa fè an sonjé kè, jistèman, misyé ki aba palé nou talè dè pwoblèm a métraj, yo ka palé dè èkta ki ka boujé. É sa fè nou sonjé, éfèktivman, pwoblèm osi ki ni o nivo a Nò Grann Tè avè sé kanmarad-la ki agrikiltè-la, yo ka di yo konsa 3 èkta, apré sa, ou ka tann palé dè 77 èkta. Donk, èskè ou pé èspliké sé moun-la rapidman, ka ki LCDM, ka zòt ka fè, pou yo pé konprann kè, èskè sé yenki la SMSAMA ou èskè zòt ka édé moun asi diféran biten kè moun ki bouzwen? Aprézan, ou ka tann tèlman pwoblèm an Gwadloup, ou ka tann pwoblèm a dlo, pwoblèm a klòdékòn, pwoblèm a téren, yo ka kouyonné moun. Ka zòt ka fè konsa, LCDM? Nou ka travay toupatou an Gwadloup. Nou ka fè sosyal. Nou dan lè fonsyé. Nou èvè yo osi a Peti Kanal, tou sa sé fonsyé. É la, nou doubout èvè yo osi. É nou pé ké laché tan kè misyé Total Énergie pa sòti la. Paskè nou pa dakò. Sèl tè ka rèsté nou pou nou planté manjé, pou nou manjé an Gwadloup, ki pa ni klòdékòn, sé la misyé-la vlé vini mété éolyèn a'y. Mé an ka pozé an kèsyon, é an pozé yo kèsyon osi. Nou adan on péyi ki ni solèy. Poukwa zòt pa ka goumé pou zòt mété pano solè, sé éolyèn zòt bizwen mété? Ében, ou sav sa yo réponn mwen, pa ni solèy lèswa. Alò, an di misyé-la, èskè i pran pou on kouyon? Paskè andidan a'y ni on aparèy ka jénéré chalè-la, alò fò i arété. É an di konsa, an Frans, ni moun ki ni pano solè an Frans. É yo ka vann élektrisité pou l'EDF an Frans. Alò, fò pa i vini rakonté nenpòt kwa, fò pa i ka pran moun an Gwadloup pou kouyon. É nou la èvè yo a Drepano, é nou ké rété èvè yo, é fò nou konbat, nou ka konbat. Paskè nou pa dakò a sa yo ka fè la. Fò yo arété sa. Mèsi, mèsi anpil. Alò, nou kay rantré. Non, non, non. A non, si yo di nou pa rantré, nou sé dé moun disipliné, en. Si yo di nou pa rantré, nou pa ka rantré. Paskè an palé dè'y avè prézans a on konpayi pon an bon vivant. É, i kasé, i kasé, i kasé. I kasé? I kasé. Pa okipé'w, pa okipé'w, pa okipé'w. Je le vois bien. Wi, alò, sé sponsor. Wi, donk, vwala. Donk, an ka, donk, Cordier Lucien, avè LCDM, adan pwoblèm-lasa. É pwoblèm an nou asé grav avè SM Samar, piske sa pa ka fini. OK? Sétadi ke pou yo té kréyé zak-la a Gwayav, yo té kapab dè fè lé démach nésésè, mèt yo ansanm, ay chèché lé moun ki té nésésè pou yo té fè zak-la. La SM Samar, jòdi jou, ka mèt vi a près de 2000 moun an danjé adan zak-la, é yo ka réfizé réglé pwoblèm-la. Ils veulent tuer 2000 personnes. La SM Samar, le préfet, la DEAL, le maire. D'accord ? Ils veulent mettre en danger de mort la vie de plusieurs personnes. Pourquoi est-ce qu'on leur dit, essayez de trouver une solution, mettez-vous autour d'une table, réglez ce problème ? Ils refusent de le faire. Ils s'envoient la balle les uns les autres. La SM Samar a fait des documents là qui n'ont ni queue ni tête. D'accord ? On se demande qui c'est qui dirige cette société en Guadeloupe. Ils sont venus pour faire quoi ? D'accord ? Les directeurs actuels de la SM Samar, qu'est-ce qu'ils peuvent faire pour résoudre le problème de Goyave ? Parce qu'il y a eu détournement de fonds, il y a eu vol, d'accord, mise en danger de la vie d'autrui, il y a des gens qui ont failli mourir lors de Fiona. Pourquoi est-ce que la SM Samar ne fait rien pour pouvoir résoudre ce problème ? Donc, la SM Samar, c'est une société que je dis qui est, de nos jours, à l'heure actuelle, incorrecte en Guadeloupe, et que cette société qui est la SM Samar, on devrait la retirer de la Guadeloupe. Voilà ce que je dis. Alò, an ni an kèsyon pou, asi sé kolèktif-la ke dé pwopriyétè ke zòt yé o nivo dé demann dé ranboursman, èske zòt chifré apéprè a ki montan sa ké monté si yo ranboursé éfèktivman zòt tout ? Sétadi ke lè ou vwè nou alé, nou péyé téren an nou. Yo pa mandé nou to dé montan dé krédi, d'intérêt an nou. Dakò ? Donk, on a payé. Yo pa mandé nou kijan nou té ka péyé, a ki lè nou té ka lévé pou nou té travay. Donk, la, aprézan, nou ka mandé yo ranboursé nou totalité a tout sa nou envèsti. Sé tout. Ah, dakò. OK ? É débouyé zòt, péyé nou. Fè kon zòt vlé, òganizé zòt kon zòt vlé. SM Samar, arété mèt vi an nou an danjé, paske apati di mwa dé jen lanné pwochèn, vi an nou ké an danjé dé mò, nou ké an danjé, ké ni dé moun ké riské vi a yo ankò, des bébés qui pourront perdre leur vie à cause de la SM Samar, je dis bien des bébés, des enfants, sur le nouveau terrain de basket là que la région, que monsieur Chalus a fait, il y a des enfants qui pourront perdre leur vie dessus à cause de la SM Samar. Donc, la SM Samar, société, pas très... Ka téren basket-lasa ? Ében, i tou pré riviè-la, i a 2 mèt dé riviè-la. Il faut savoir que la rivière est montée le 6 novembre encore, au niveau du pont pété. Donk, menm si yo fè tou sa yo vé, a pa sa ki anpéché riviè-la monté. Dakò ? Donk, il faut que sosiété a vòlè-lasa arété travay an Gwadloup. Fò chasé'y. A pa yenki lè yo mò pou jijé yo. Fò jijé yo osi lè yo vivan. Mé poutan, an vré ke jis apré tanpèt Fiona, an vré, anlo kominiké fèt avè prézidan di dépatman, té ka vini o nivo a pon-la. Prézidan di dépatman, kon minis-la, yo vin fè bèbèl a Gwayav, dakò ? Yo vin fè bèbèl, yo vin fè joli. Mé ni Lurel, pa Lurel, bòdèl, ni Chalus, ni lòt kopin a'y la, ni Losbar kopin a'y, ni lòt ti madanm mayé la ki a Port-Louis, nou pa vwè yo pon yonn pou vin fè ayen dè kòrèk ban nou. Dakò ? Sèl biten yo ka fè, sé ti bout chou a yo ki ou ka vwè logo a'y la, yo ka chouchouté'y, yo ka volé lajan a Gwadloupéyen. An gwo, ou ka di nou ke yo vin fè an kominikasyon pou di, on va faire opération de communication, je reprends dans le micro, que ces personnes, à savoir Chalus, Losbar, le président de la SM Samar, le préfet, tous, ils ne veulent pas se mettre autour d'une table pour pouvoir régler le problème et payer aux 35 propriétaires qui ont acheté maison plus terrain et aux autres qui ont été, les 37 autres qui ont été en accession au logement, leur maison. Sité a zòt, fè sa zòt vlé avè'y. Mé ranboursé nou, nou, sa nou envèsti pou nou sòti la, pou vi an nou pa an danjé dè mò. Je rappelle une dernière chose, c'est que les logements de rez-de-chaussée où les gens criaient au secours pour Fiona sont déjà de nouveau habités à Goyave. Voilà. Mèsi, mèsi, kanmarad. Poto, on peut rentrer ? On peut rentrer, c'est bon ? Yes, merci. Alò, nou kay ba dòt kanmarad lapawòl. Bonswa, bonswa, kanmarad. Alò, nou vwè osi vidéo-la osi ke zòt patajé. Nou vwè ou di yo konsa pou yo twouvé on solisyon, paske ka fè plizyè mwa ke zòt adan soufrans, é nou ka konprann éfèktivman, adan soufrans konsa, zò pé ké pati, éfektivman, san ni an rézilta. Alò, èspliké nou, pou moun ki poko vwè émisyon-la, paskè zòt té palé an prèmyé fwa zòt té vin, pou té ni lé dokiman. Yo di yo ké ba zòt lé dokiman, yo ké ba zòt lé solisyon, épi la, zòt ka rètwouvé zòt enpé o menm pwen ankò, ka rèsté an mobilizasyon. Ében wi, nou ka rètwouvé nou kaziman o menm pwen ankò, paskè fò sé moun-la mété yo anlè on tab pou yo pé sa désidé dè mété tout biten alékri pou nou, pou sav ka yo ka fè dèmen, pou yo pé ranboursé nou, anfèt. Donk la, nou vé pa rèsté a Gwayav ankò, sé klè. Mé la, nou vé yo mété sa sou papyé. Kè la SEINE-Samar, la DEAL, préfé-la, yo tout ékri sa yo ni a ékri anlè papyé-la pou nou, kòm jistifikatif kè yo ka angajé yo anvè nou. Vwala. Ben, sé sirtou kè yo ka di tou sa ka trennen ka sali, épi afòs kè sa ka trennen konsa, i ni dé moun pétèt ki té ké vlé envèsti o nivo dè antrépriz-lasa, yo ka di wi, mé poukwa yo pa ka twouvé on solisyon pou zòt? Si zòt pé pa rèsté la, sé on zòn wouj, an ka raplé, en, sa ki vé di kè ou pé pa vann, ou pé pa fè ayen avè'y. Donk, èskè zòt bidjétizé éfektivman valè a ranboursman-lasa? Pou lenstan, nou pa vrèman bidjétizé ayen. Mé bon, sa ké vin par la suite. Mé yo sav kanmenm sa yo ka dwé. Yo sav kanmenm nou an zòn wouj. Donk, yo sav trè byen kè fò yo rèspèkté angajman a yo. Paskè a la parole, sé biten-la fasil a di, mé a lékri, fò yo ka ban nou'y. Parce que la parole s'en va et l'écriture reste. Donk, fò yo angajé yo, kwa. Exactement. Mèsi, mèsi anpil. Nou ni on gran madanm osi ki avè zòt la jòdi-la, oswè-la, dépi yè pétèt osi. Dépi yè, vwala. Alò, i ka ban nou éfektivman an nouvèl, paskè sé vré kè sa pa évidan, paskè nou konnèt sé sal-la isi, épi zò ka rèsté la, zò ka dòmi si plas, mé zò ka pétèt pi an sékirité isidan ki dépi zò an kaz a zòt a Gwayav, paskè si lapli tonbé, zò sav dlo pé ké pati andidan. Wi, byen si kè wi, paskè mwen imajiné'w si mwen isidan, sé paskè vrèman mwen dan la détrès. Paskè a laj an mwen, an té préféré èt an li an mwen. É la, vi k'an ka vwè tout moun-la la, yo ka lité pou on konba, mwen pa ni rézon, paskè mwen sòti apèn fini péyé prè a kaz an mwen. Donk, a pa té plas an mwen koté isi ditou, sé té sa vwè ti rètrèt an mwen. Alò la, an pé pa répété sa i ja di, mé tou sa an ka swété, sé pou yo mété yo otou d'in tab, épi ban nou sa nou ka mandé, épi on pwen sé tou. Mèsi, mèsi anpil. Alò, nou kay rèmonté wa misyé ki aba, nou kay rèmonté wa misyé ki, woy, misyé ki aba vin avè tanbou. Atansyon, misyé ki aba vin avè lé tanbou LCDM sont arrivés. Donk, lézanmi, pétèt zòt ké ni on envitasyon toutalè pou zòt vini adan on kou tanbou, adan on kou tanbou toutalè, paskè nou ka vwè tanbou a LCDM rivé la oswè-la, douvan pòt a la SEINE-Samar, zòt ka vwè SEINE-Samar, lannuit ka tonbé, dépi yè maten yo la, yo dòmi la yè swa, pou moun ki sòti konèkté yo, an ka fè zòt éfektivman on pwen d'enfòmasyon. Donk, zòt vwè, mi ni tanbou la, sé militan-la la, ni militan ki ja rivé, ni militan ka tounen, ni militan ki ja fè manjé, ni sa ki té la yè, yo di yo kay chèché kannari, donk yo ka mennen kannari, dòt kannari pétèt ké vin toutalè. Alò, nou avè éfektivman LCDM é misyé ki aba. Alò, misyé ki aba, yo di nou konsa kè yo té ka mandé on ranboursman, mé SEINE-Samar, sé kanmenm on gwo antrépriz. Nou ka tann kè prézidan-la Sen-Marten, donk yo ni osi dé envestisman si Sen-Marten. I ni apéprè on ventèn, moins d'une vingtaine de personnes ka mandé ranboursman. Donk, èskè zòt chifré sa kanmenm pou nou pé sav apéprè ki valè sa ka réprézanté? Alò, i fo sav kè chak moun ki achté téren a yo, an fen dè kont, yo achté téren a yo ant 20 a 50 000 éwo. Donk, sa vé di kè nou ka mandé a sé kè yo ranboursé nou pwen-lasa. Answit, kè dé moun ki konstwi kaz a yo, dé kaz ki ka kouté ant 200, 300 000 éwo, ou défwa 400 000 éwo, sa ka dépann dè grandè a kaz-la. Nou ka mandé a sé kè yo ranboursé nou, nou pa bizwen ayen anplis, nou ka mandé a sé kè yo ranboursé nou si papyé. Jòdla, nou ké prézanté dé fakti, nou ké fè on évalyasyon paskè nou ni simenn pwochèn on èkspè i ka pasé pou kè i pé vin évalyé byen an nou imobilyé-la, byen mobilyé-la, dè mannyè a sé kè yo pé ranboursé nou é kè nou pé envèsti on lòt koté. Jòdla, nou ka di konsa kè nou pa dakò ay adan apatman. Alò, yo fè nou pwopozisyon-lasa, kè yo ké ban nou on apatman koté pou kè yo pé. Il est pas question kè nou ay an apatman. Nou ka tann osi kè yo ka di nou ka mandé lajan. Nou pa ka mandé lajan, nou ka mandé a ranboursé nou. Misyé lèmè, i di klèman, i pa ka ba pon moun permis de lotir, pon moun permis de construire, é si kaz a'w bé rété aménajé, ni permis d'aménager à la ZAC de Goyave. Paskè i konsyan, jòdla nou pé pa aksèpté koté kè nou envèsti a hotè-lasa, é kè jòdla, enben, envèstisman an nou, enben, i vwé a ayen. Donk, sé pou rézon-lasa kè nou ka mandé a ranboursé nou o pri, éfèktivman, a dé dokiman kè nou ké pwodui pou pèmèt a sè kè, enben, yo évalyé ranboursman-lasa, kèlkèswa lé mannyè dè finansman kè yo désidé. É wi, la SEMSAMAR sé on gwo sosyété. Gay jan moun ka touché lajan. Mi résaman, nou té ka tann kè vis-prézidan-an té ka touché dé santèn dé milyon d'éwo pa mwa. É kè jòdla, nou ka konprann kè nou ka soufè, nou ka mandé le si peu, é kè jòdla yo ka éfèktivman fè nou tou sa tribilasyon pou kè yo pé sòti adan zòn wouj. Nou ka di non, sékirité an nou, santé an nou pa ni pri, é kè jòdla fò kè nou éfèktivman, enben, pousuiv adan konba-lasa. Alò, kon ou té ka di an kanmarad a'w talè, donk zò ni on rasanbleman kè zò ka fè osi lè lendi pou èspliké moun ki ka soufè, paskè zò la osi, paskè zò pa ka yenki la SEMSAMAR, mé zò ka goumé osi pou moun ki ni téren a Nò Grann Tè, kè yo bouzwen éfèktivman rékipéré pou mèt éwolyèn asi, é dòt, é dòt, é dòt, é dòt aksyon, kè zò ka fè dé rasanbleman tou lé lendi. Donk, diran lé jou dè fèt, èskè zò ké toujou la lè lendi oubyen zò ké rèpran apré lé fèt? Nou toujou la. Nou toujou la paskè moun-lan ka soufè tèlman. É lè ou vwè ou ni on pèp ki ka soufè, enben, yo ka prèsk anvi kè ou la toulé jou avè yo paskè, anfen, on moun ka kouté yo. É jòdla, sé sa nou ka véritableman aprann dè tout sé dizèn d'ané-lasa, sa ka fè pratikman plis dè 18 an kè nou la. Nou ka fè réinyon tou lé lendi. Jòdla, nou éséyé di konsa kè lendi ka tonbé lè 26. Enben non, popilasyon-la la, paskè yo ka mandé a sè kè yo vwè nou, yo ka mandé a sè kè yo palé, yo di soufrans a yo. É yo pa mandé défwa onlo biten, yo ka mandé on moun kouté yo. É jòdla, nou ka fè travay-lasa, é odèla dè sa, nou ka akonpanyé yo. Mé an pé di'w, Mika, sé kè moun ka sòti o kat kwen dè la Gwadloup, enben, pou kè yo pé vin véritableman, enben, pòté soutyen a yo. Donk, vwala sa ki ka pasé, vwala jan biten-an ka pasé. É jòdla, nou ka di kè lendi 26, nou ké la ankò. Nou ni dé moun ki ka sòti a Sen-Franswa, ni dé moun ki ka sòti Peti Kanal, ni dé moun ki ka sòti Bayif, ni dé moun ki ka sòti Senklòd, Vié-Zabitan, Bouyant, ni dé moun o kat kwen dè la Gwadloup ka vin a Sentwòz lè lendi swa. Alò, é kanmarad an nou, kanmarad an nou kè nou té vwè, ki nouvèl a kanmarad a vwati a pen la? Alò, an ni on swit ki èkstraòdinè. An ni on swit ki èkstraòdinè paskè, byen antandi, odèla éfèktivman dè aksyon-la, é an ka pwofité, mwen rèmèsyé tout Gwadloupéyen ki vin la, mwen rèmèsyé osi paskè si ou vwè Gwadloupéyen té osi enfòmé, sé paskè vou, ou fè travay-lasa èvè nou, ou té la lavèy, ou rèvin ankò, é sé gras véritableman a vou kè moun arivé atann sa ki ka pasé. É sé pou sa kè jòdla an ka pansé kè fò kè médya-lasa, ki sé médya an nou, enben, fò i kontinyé ègzisté. É fò i dévlopé osi. É jòdla, nou kontinyé éfèktivman akoté a boug-lasa. É jòdla, nou ka twouvé, Mika, é sa sé on scoop, enben, boug-la ki swadizan fè bengalo-la a Bouyant, enben, i fè bengalo-lasa asi téren a on vwazin ki la é ki ka soutyenn nou, mé on vwazin kè li osi, enben, i ka jiré, i ka di, i ka, an fen dè kont, enben, téworizé vwazin-lasa. É lè ou vwè jéomèt pasé, enben, nou rann nou kont kè tout bengalo-la kè i fè la ka twouvé si téren a vwazin-la. Alò, jòdla nou adan... Donk, i fè dé bengalo adan on ilégalité. Adan on ilégalité total. É jòdla, lè nou gadé lé bòn, an kontwolé éfèktivman lé biten avè yo, enben, nou twouvé véritableman, enben, kè lé bengalo si téren a vwazin-la. Donk, pa konsékan, nou ka kontinyé san pon méchansté, kwa, mé adan on èspri dè jistis, adan on jistis, on èspri dè pè, pou kè, enben, kè lé moun Bouyant, enben, twouvé pézibilité a'y, é pou kè ti boug-la kontinyé travay a'y, paskè jòdla nou pé pa konprann kè dépi plis dè 32 zan boug-la ka fè sa, é kè jòdla, enben, pwoblèm-lasa ka pozé, ka sòti la nou pa sav é kè i ka pozé. Donk, pa konsékan, jòdla nou la èvè'y. Ben, nou ké ni enfòmasyon a ba lapopilasyon disi byento. Disi byento, èskè ou té ni on dènyé enfòmasyon a pasé pou lapopilasyon? Enfòmasyon-la, sé, i lè pou Gwadloupéyen kè nou lésé laprès o jounalis, kè tout moun pa konprann kè yo sé laprès. Sa vé di kè nou tout kantoné dèyè WhatsApp an nou, nou ka voyé WhatsApp, nou ka menm o détriman pétèt an moun i kay néyé, an moun i kay mò, olyé kè nou sové, olyé nou pòté soutyen, ben nou ka prévwa fè foto, nou ka prévwa éfèktivman a patajé. Jòdla, an té anvi kè Gwadloupéyen konprann kè moman-la rivé véritableman pou kè nou pé tiré lé talon égwi, rètwousé lé manch, é pou kè nou pé fè moun rèspèkté nou, é fè moun rèspèkté ti péyi-lasa. Jòdla, i lé pa nòmal kè nou ni on franj a popilasyon-la, i ka swenyé, i ka travay, i ka senyé yo kon lé swanyan, lé moun ki a lantré a lopital-la, Enben, il n'est pas normal ke Lagwadloup adan pézibilité ka fè zafè a yo, é ke pon moun véritableman, an ka di sifizaman dè moun pa mobilizé adan kòz-lasa, pou ke nou té pé fè véritableman a sa ke moun gannyé. Donk, jòdla, an ka pansé ke fò moun konprann ke lè-la rivé pou ke nou pé éfektivman koumansé sériezman a défann péyi-lasa. Mézanmi, dézolé, zò ka wè kaméra-la ka tranblé konsa, sé ke an ka soté anlè osi, paske moustik-la ka ban mwen bon dan, mwen ni bon moustik-la. Donk, alò, an ni on dènié kèstion, paske ou palé dè swanyan sispandi, é nou sav ke le CDM, éfektivman, sé on bon òganizasion, vou menm di nou, ka fè 18 an ke zò ka ègzisté, sa té ké ipokrit kanmenm dè pa mwen pa mandé'w poukwa ou pa fè liannaj adan kolektif dé zòganizasion an li, paske ni pliziè asosiasion andidan a'y, poukwa ou pa rantré andidan kolektif-la? Paske yo ka di'w konsa, an pé di'w on adaj ke dé mal krab pa rèsté an menm tou-la, paske a pa véritableman sa an ka pansé. Pwoblèm-la, sé ke lé zòganizasion sendikal ki la, yo ni fonksionman a yo, é ke trè souvan, ouvèti-la ke nou ka vlé fè èvè yo la, i pa paré. An ka di konsa ke an té osi adan LKP dépi 2009. É sé vré ke LKP, lé moun ki té la, enben, pa té asé solisité pou ke nou té pé vin kontinié. En ce qui me concerne, an pa ni pon pwoblèm a sa, si dèmen ni on opòtinité, enben, yo kriyé nou, oubien nou menm osi, paske an ka vansé owa yo, dènièman nou té owa sé polisié-la, nou kwazé la, owa CHU la, an ka vin pòté osi soutien-la, an paré, an ka patajé an globalité totalman konba-lasa, mé plis ankò, an rapwoché mwen osi, malgré nou sav ke nou té ni dé diférans pa rapò a fonksionnman an nou, an rapwoché mwen dè moun Gwadloup menm pou ke nou pé koumansé rasanbleman-lasa. Paske moun i pé konprann ke sé adan linifikasion, éfektivman, dè tout moun ki enmé Lagwadloup, ki anvi goumé, é ke pon moun pa ni lèsklizivité, ni sèten sendika, ni sèten asosiasion, ni sèten kolektif pa ni lèsklizivité. É ke jòdla nou ké tiré Lagwadloup la i yé la, an men a sé moun-lasa, sé èksplwatan-lasa, an men a labann a la SEMSAMAR, an men a sé moun-lasa, ankin si nou kapab véritableman a fè on sèl, a fè linité. É nou an paré pou sa. Sa ki vé di, ègzanp-la ou ka ban nou la, sé ke nou ka voyé bien souvan sé lé politik pou nou di ke lé politik, éfektivman, yo pa ka ini yo, yo pa ka fè sa, mé ou vé di ke menm dan lalit menm, i mérité ke nou fè on vré liannaj é ke tout moun ki dan lalit fè on sèl ou pou liannaj-lasa. Sa enpòtan. An ka pansé ke sa désizif é an ka pansé ke pèp-la ké konprann sa. Paske gay sa ki pasé a Bouyant, Mika, sé on ègzanp véritableman ke pèp-la té la. Pèp-la vré, pliziè moun, pliziè asosiasion, pliziè kolektif, nou mèt nou ansanm. Enben, pèp-la pa fè mach aryè, pèp-la pa vin ay baré chimen-la lèswa, pèp-la di non, an ka ègzijé vwati a pen-la. É sa ki èkstraòdinè ki pasé, malgré yo ka palé dè pwokirè ankèt, enben, yo tiré dé sélé asi dé dokiman ke yo té mèt, paske pèp-la té doubout, é ke moun fè mach aryè. Alò, imajiné'w ke tout moun ki ka goumen an Gwadloup, nou mèt nou ansanm. Enben, jòdla, nou té pétèt a 300, a 400, a 500 koté sit, é jòdla, an sèten ke sé vis-prézidan-la é prézidan la SEMSAMAR, yo té ja rivé la pou nou ka véritableman palé. Mé jòdla, yo ka santi ke poko ni asé moun. É ke pa konsékan, enben, nou ké fè an sòt a sé ke, enben, nou ogmanté, nou amélyoré, nou vin ti gout dè plis an plis, dè manniè a sé ke, mé nou adan total lign a di popilasion-la ke i lè ke moun mèt yo ansanm pou ke nou pé défann, paske ni twòp soufrans, twòp pwofitasion, twòp moun ki ka éfektivman krévé lagèl ouvè an Gwadloup. Enben, sé on bèl pawòl a inité, éfektivman, ke ou ban nou, é ke sé moun-la konprann ke zò pou linité. Nou ka atann osi tout rèstan militan ka mandé linité. Nou ka èspéré ke, jistèman, zò ké fè liannaj-lasa pou nou pé sa édé Lagwadloup a monté pi wo. Mèsi, mèsi a zòt, mézanmi, sé la nou yé. Oswè-la, san dout, en, san dout, zò ka vwè kolektif LCDM ké pasé lannuit ankò douvan pòt a la SEMSAMAR, douvan pòt a la SEMSAMAR, yo ni tanbou, yo ni pétèt kannari ki ké vini toutalè, an kannari kontré, yo ni dòt militan ki ké vini, donk zò pé vini jwenn yo. La SEMSAMAR, zò konnèt, en, sé akoté kan militè a Dugommier, ki ka twouvé'y jis akoté la. Donk, zò pé vini vwè yo, yo la, vini diskité avè yo, vini konprann, vini diskité avè yo, é konsa zò ké pé ni plis enfòmasion. Enben, si ni an nouvo, nou ké ba zòt plis enfòmasion toutalè. Donk, dépi nou rivé, té ni an vwati jandam ki té anba la. Épi vwati-la, bon, apré, yo wè sé dé moun ki ka goumen, mé yo palé ba sé jandam-la, yo montré dokiman a yo. É nou vini, anbians-la, ke nou fè an konsta sur le terrain, sé ke anbians-la pa té tandi. té ni jandam, mé anbyans-la pa té tandi, yo té ka diskité antrè yo, yo té ka éfèktivman èspliké lé choz. Dépi yo vwè kè Média 97 Plus rivé, yo di, bon, nou ka lésé zòt travay. Donk, sé lenfòmasyon kè nou ba zòt jòdi-la, é randévou a pita. Cho.